Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Sekaligus pagi hari ini kita juga kembali bisa makmurkan rumah Allah, tempat sebaik-baik tempat di atas bumi. Lewat pagi ini kembali kita bertemu, berkumpul, bertatap muka melalui Masjid Subul Salam wonten wilayah Kertajaya, Surabaya. Mudah-mudahan pertemuan pagi hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Dan semoga lewat pertemuan pada pagi hari ini Allah juga berikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solihah, diberikan pemimpin kita pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, anak kelahiran sekaligus jadi tempat tinggal kita, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah. Alantunan kalimah la Bismillahirrahmanirrahim. Alal mu'allif wal musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asarihi wa bi darajati fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ajaba kaifa yadharul wujudu fil adami am kaifa yasbutu al hadis ma'aman lahu wasful idami. Ini masih membahas masalah tidak ada sesuatu apapun yang dapat menghijab atau menghalangi Allah dari pandangan kita. Yang terhalang dari memandang Allah itu ya karena kita sendiri. Hati kita masih kotor karena cinta dunia, karena masih menuruti syahwat nafsu, karena masih enggan berzikir kepada Allah, karena masih rajin berbuat maksiat. Jadi yang wujud itu hanya Allah, selain Allah tidak ada. Mana mungkin sesuatu yang tidak ada menghalangi sesuatu yang ada. Ini yang musannaf di pasal yang ke-24, ya ajaba. Aduh gawok temen. Kaifa yadharu. Ale kaya apa bisa nampak apa al-wujudu perkara kang wujud fil adami ing dalam perkara kang ora ono. Bagaimana mungkin? Sangat mengherankan sekali. Ada sesuatu yang wujud tampak pada sesuatu yang tidak ada. Nek gak ono ya tetep gak ono, nek ono ya ono. Gak iso
Barang sing gak ono kok diwara ono, karena ini dua hal yang berbeda. Wujud niku terang, gak wujud niku peteng, gelap. Li'annal adama, krana sak temene ora ono, iku dzulmatun peteng. Wal wujudu utawi wujud iku nurun, terang. Terang dan gelap itu dua hal yang bertentangan, dua hal yang berlawanan, yang tidak mungkin ada bersama di dalam waktu yang bersama. Wahuma utawi padang lan peteng iku didani perkara loro kang lelawanan. Laya jetamiani kang ora bisa kumpul karone ing dalem satu waktu. Tidak mungkin Allah itu terhalang dengan sesuatu yang tidak ada. Bagaimana mungkin sesuatu yang tampak ada pada sesuatu yang tidak ada? Padahal antara ada dan tidak ada itu dua hal yang berlawanan, yang tidak mungkin ada secara bersamaan. Nah, ini sekali lagi ya musannaf menepis bahwasannya untuk menjangkau Allah itu tidak mungkin, itu tidak. Karena memang antara Allah dengan kita ini sangat dekat sekali. Terkadang karena saking dekatnya kita tidak terasa kalau kita ini saking dekatnya sampai kita tidak bisa menyaksikan. Atau karena saking terangnya pangeran, Allah dat sing paling terang di antara ciptaan-ciptaan. Karena sesuatu itu yang begitu terang menjadikan seseorang itu akhirnya tidak bisa melihat. Bukan berarti Allah tidak ada. Karena sebagian orang ada yang mengatakan sesuatu yang ada itu mesti sesuatu yang bisa dilihat oleh mata. Kalau tidak bisa dilihat oleh mata berarti sesuatu itu tidak ada. Lah pendapat yang seperti ini jelas-jelas pendapat sing keliru. Padahal kita ini niku sering menjumpai sesuatu itu ada yang tampak tapi tidak bisa dilihat, namun bisa dirasakan, bisa diraba. Nah, kaya ana intut niku nggih, sampean ketok ya apa rupane intut. Sampean percaya nek entut niku ana, nggih iki ambune iki lho. Makhluk gaib, jin, setan, sampean percaya? Nggih percaya. Isa delok, tidak, tapi bisa kita rasakan keberadaan mereka. Iku lee bersih, tipis hati ini. Nah, makanya yang musonep mengingatkan kepada kita melihat Allah saat di dunia itu bukan dengan mata kepala, tapi melihat Allah saat di dunia itu dengan mata hati. Jadi kita ini diberi dua indera, satu indera zahir, dua indera batin. Indera zahir dipakai untuk melihat ciptaan Allah. Mata niki untuk melihat dunia niki isi-isinya.
delok wit-witan, delok gunung, delok menungso, delok napa mawon, delok langit, delok lentang, delok bulan iki nganggo meripat dhair. Jadi mata dhair itu untuk melihat apa-apa yang diciptakan oleh Allah. Adapun mata batin itu digunakan untuk melihat zat yang menciptakan apa-apa yang diciptakan. Jadi kanggo ndelok sing zat sing gawe rupane Allah niku nganggo mripate ati. Nah, wong duwe mripat baik mripate zahir maupun mripate batin itu tidak serta-merta bisa melihat. Karena kita bisa melihat itu bukan dari mata, tapi dari nur yang Allah berikan pada mata. Butuh cahaya pinten-pinten. Wong duwe mripat nek gak ono cahaya mboten kanggo mripat niku. Mboten ketok ae lampu mati. Masih mripatmu gaenan cap Arab nggih. Utawa cap londo ombo-ombo pokok gak cap nopo. Gak cap Cina. Nggih, lho niki masih mripate ombo. Niku lek mboten ana cahaya, mboten ana nur, nggih. Niku mboten saged napa mboten saged ningali. Begitu juga hati. Hati ini kalau tidak mendapatkan nur ilahi juga tidak bisa membaca, tidak bisa melihat. Jadi melihat itu dudu wong duwe ati iso ndelok. Wong duwe mripat iso mencicil, mboten lek mripat dhahir ini butuh cahaya-cahaya yang ditimbulkan dari ciptaan Allah. Butuh cahaya sangka srengenge. Nah niki lampu. Karena fungsinya untuk melihat ciptaan. Tapi kalau hati untuk melihat Sang Maha Pencipta niku butuh nur sing langsung saking zat yang Maha Mencipta. Untuk mendapatkan nur ini Anda harus menjadi orang yang patuh kepada Allah. Kerjakan yang diperintah Allah, tinggalkan yang diperintah Allah. Kerjakan, tinggalkan sesuai dengan ajaran tuntunan Allah, mboten sakarepmu dhewe. Dadi sembayango wiritono tapi landasilah dengan ilmu. Nggih, aja angger ibadah, nek ibadah tok gak ono ilmune. Niku ndak ono nure. Allah tak arep nggih, Allah tak gelem. Sing diarepi Allah iku wong sing ibadah sing ana ilmune. Ana ibadahe wong omplong-omplong nggih niku noreken mboten direken kali Allah. Nggih, makanya tidak bernilai. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amalu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal tanpa disertai dengan ilmu, amal-amalnya semuanya ditolak alias tidak diterima oleh Allah. Jadi kalau ingin mendapatkan nur dari Allah, taatilah Allah. Kerjakan yang diperintah, tinggalkan yang dilarang. Kerjakan perintah disertai mengetahui syarat rukun, ketentuan-ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah. Setelah kita mengerjakan perintah, meninggalkan sesuai aturan, maka kamu akan mendapatkan nur. Dan nur itu akan menyingkap. Menyingkap yang hak itu hak, yang batil itu batil. Kamu akan tahu ternyata tidak ada yang wujud selain Allah ini kecuali Allah. Yang wajib wujud hanya Allah.
Jadi kamu akan merasa cukup, merasa kaya hanya dengan Allah. Tidak ada pandangan kecuali pandangan kepada Allah. Tidak ada sandaran kecuali sandaran kepada Allah. Tidak ada harapan kecuali harapan. Niki buah sangka ati sing oleh nur. Lah ati sing oleh nur buah sangka taat sing dibarengi wis. Lek wis sampean niku ndelok nggih, tidak ada pandangan kecuali pandangan Allah. Tidak ada harapan kecuali yang diharapkan adalah Allah. Tidak ada sandaran kecuali yang disandari itu adalah Allah. Maka kamu akan selalu mendapatkan bimbingan dari Allah secara langsung. Dituntun. Nah niki jenenge waliullah. Jadi wali niku yo taat mboten angger taat dibarengi ilmu. Lho terkadang ngoten nek wis taat dibarengi ilmu, urusane kei nur gak nur niku kae pangeran, mboten kok wong taat dibarengi ilmu mesti oleh nur mboten. Karena nur itu yudhillu may yasha wa yahdi may yasha, yahdillahu li nurihi may yasha. Allah menunjukkan, memberikan nurnya kepada orang-orang yang dikehendaki oleh. Jadi sampai niku pokok melok aturan taat. Nah wis taat aja angger taat, tata krama dijaga. Niki tata krama penting. Niku dijaga cara berpakaian, usume wong nggih ngomong aja melok ngomong, lungguh dirungokno sing apik. Nggih sampean tata krama medhep nang pangeran sing sopan, sing khusyuk, sing ikhlas lho. Niki tata krama. Iku ilmu batin, ilmu dhahir syarat rukune digawe. Nggih wuduhe sing sempurna. Nggih syarat rukune sembahyang dilampahi dicoba. Nah, terus urusan nur niki hak prerogatif Allah. Tapi lek sampean iku sesuai prosedur, ya niku pasti dikei kali Allah. Nek oleh nur sampean ketok kabeh, koyo ngeten iki lho. Mripat niki lek ana cahaya, iki boleh ketok endi A B C D E, nggih sing ngomong gak sing ngomong niku ero. Coba lek weteng, kon ngoceh dhewe gak ketok iki suarane sapa iki jin iki ya. Nek ngeten kan ketara. Nggih padang, endi sing ketok ngoceh dhewe akeh omonge, niku ketinggal karena terang. Nggih seperti halnya hati kalau mendapatkan nur, maka dia fa idza jaa wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa. Nggih ketika yang hak itu datang, maka yang batil itu akan sirna cereng gitu. Jadi beribadahlah dengan dilandasi ilmu. Kemudian kamu akan mendapatkan nur, dan dengan nur hati yang nur tadi, hatimu akan bergantung hanya kepada Allah, merasa kaya dengan Allah. Kalau kita ini hanya butuh kepada Allah, maka yang ketiga, kamu akan selalu di dalam bimbingan Allah. Remote control langsung teko pangeran. Gerak ngalor ngidul ngetan ngulon niku langsung teko pangeran. Karena wong kula wis oleh nure niku terang, nafsune niku ilang. Nek wis nafsu gak ono, sampean niku ngalor ngidul ngetan ngulon niku dudu karepmu. Iku kabeh langsung karepe Gusti. Oh niki makane disebut khawasul khawas. Orang-orang pilihan Allah. Enggak sembarangan, sing akeh ngoten niku wong taat yo angger taat dijak ngaji yo gak ngerti. Lah wong sing kathah teputi kupu ibadah. Padahal ibadah iku buahe napa? Niku buah, gak mungkin ono. Al ilmu bila amalin kasajari bila samarin. Jadi Allah amal niku woe ilmu. Lah gak mungkin amal itu ada kalau tidak ada ilmu, gak mungkin buah itu ada kalau tidak ada
Jadi ilmu imamul amal wal amalu tabi'u niku dawuhe Nabi. Ilmu niku imame makmum, lah amal iku manut marang amal gak mungkin ada kalau tidak ada ilmu. Artinya amal itu tidak dianggap kalau tidak dilandasi dengan ilmu. Jadi landasilah ubudiyah kamu dengan ketentuan-ketentuan syariat yang telah ditetapkan oleh Allah. Iki gak iso lek karo syariat lek gak ngaji. Kudu ngaji. Dudu wong ibadah mesti diterima. Sing diterima niku sing ibadah sing sip. Lah wong gak iso sip nek gak ono ilmu. Nah, lek ibadah iku wis sip atine dikeki nur. Lek ati nur iku mek ketok Gusti Allah, liyane gak ono. Sebab sing wujud iku mek Gusti. Akhire lek wis ono mek gantung nang Allah. Ketika hidup kita ini hanya bersandar, berharap, bergantung kepada Allah, maka di saat itulah semua lika-liku kehidupan kamu akan langsung dikontrol oleh wis gak duwe nafsu, gak duwe karep dhewe, melok karepe Gusti. Nah, makanya beliau orang yang berhasil seperti ini. Wong sing ngelakoni taat sesuai aturan, dikersakno yahdillahu linuri may yasha. Allah menghendaki memberikan nurnya kepada beliau sehingga beliau hanya bersandar kepada Allah. Lek wis sandar ambek pangeran, beliau selalu dikontrol ambek Allah. Dan beliau bisa mengucapkan ya ajaba kaifa yaddaru alwujudu fil adam. Aduh, heran aku ndelok wong-wong iki. Kok iso barang sing wujud kok ketutupan sampai barang sing gak wujud iku lho gak mungkin. Ya kita ini tidak bisa melihat Allah karena kita kena delok dunya. Padahal dunya niki gak ono. Jadi beliau mengatakan Allah menciptakan dunia beserta isinya bukan untuk menjadi penghalang kamu bisa menyaksikan Allah, tapi justru dunia itu diciptakan oleh Allah agar kamu bisa menyaksikan dan mengenal Allah lewat ciptaan. Itu dikatakan Allah dalam firman-Nya, kulinduru madza fis samawati wal ard. Muhammad katakan, mereka itu jangan melihat dohirnya, lihat siapa yang ada di balik langit, siapa yang ada di balik Dan itu beliau katakan lagi di dalam kitabnya yang lain. Syekh Ibnu Athaillah mengatakan manusibatil kainatu litaroha walakin litaro maulaha. Allah tidak ciptakan alam semesta ini untuk kamu lihat dohirnya, tapi tujuan Allah agar kamu bisa melihat dari ciptaan itu siapa yang menciptakan. Jadi wujud selain Allah ini wujudnya seperti bayangan. Sekilas nampak wujud, tapi kalau kita teliti, kita renung secara mendalam, ternyata itu semuanya tidak wujud. Seperti hanya bayangan. Wong sing ngarani ana niku nggih sing akale durung jangkep kaya arek cilik niku. Arek bayi ana bayangan kaya temenan. Awine wis tuwek-tuwek ngeten iki akale wis jangkep ndelok ayang-ayang mboten wedi. Masih ditobruk ya gak ngarano apa gak pengaruh. Nah, karena itu beliau berpesan, lihatlah alam semesta ini, bersamaan kamu melihat alam semesta ini, kamu melihat zat yang mencipta. Seperti halnya kamu melihat bayangan. Bersamaan kamu melihat bayangan, gak mungkin bayangan itu ada kalau tidak ada benda yang menyebabkan keluarnya bayangan. Sampeyan ndelok ayang-ayang lah langsung bayangno bareng ndukono barang sing ndadekno metune ayang. Dadi alam semesta iki sampeyan wa min ayatihi wa min ayati wa min ayat niku wa min ayati. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Di antara tanda-tanda wujudnya Allah, maha kuasanya Allah,
Allah menciptakan nggih seluruh makhluknya niku berpasang-pasangan dari yang kecil sampai yang niku pasangan. Sampeyan bayangno Gusti Allah nggih semut iku lho niku ana lanang wedok nggih lho sampeyan sakmen gerang daplok ya dadi lanang wedok jek percaya nggih barang sampeyan ndelok semut niku sak pira konoane sak pira kupi waduh delok begitu maha kuasanya Allah. Delok langit niki wa min ayati khalqus samai wal ardi. Di antara ayat-ayat Allah penciptaan langit dan bumi itu menunjukkan maha kuasanya Allah, maha telitinya Allah, maha indahnya Allah. Jadi begitu terus. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Sesungguhnya di dalam proses penciptaan langit bumi di situ ada tanda-tanda wujud Allah, tanda-tanda maha kuasa. Bagi siapa? Liulil albab, bagi mereka yang hatinya bersih. Siapa mereka? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub. Orang yang selalu berzikir kepada Allah. Mboten males. Dadi entek gak zikir niki sing ngerontokno reget-regete niki sing menghalangi kaya meripat niki lho nggih mboten tiap wong duwe meripat iso ndelok. Dang mripate gedhe gak iso ndelok sebab ana katarak. Ketutup. Ilang ana sik jret-jret wis ilang baru. Duduk Gusti Allah gak ana. Nggih duduk dunya niki nutup mboten. Nggih Gusti Allah antang-antang terus di setiap apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, apa yang kita rasakan, di situ ada Allah. Lho kok gak ngetok langsung sih? Kok lewat alam? Lho sampeyan nek ngetok langsung ajur. Mboten kuat sebab Allah iku zat sing maha sempurna, kita iki zat yang penuh kecacatan. Carane supaya iso nyambung perlu dikeino kok penyambung. Nah alam ini media kita, alat kita, kendaraan kita, sarana kita untuk bisa menjalin komunikasi dengan Allah. Karena begitu jauh. Wong cilik ambek Pak Presiden niki waduh. Sampeyan ketemu langsung presiden mustahil. Mulang pinero. Nih, lho sampeyan iso lewat perantara ngene. Perantara. Kecuali orang-orang yang dipilih sama Allah. Masih tukang becak, tapi Pak Presidennya sing karep nggih. Lho ya kare diduting langsung ketemu kathik melalui wali kota, gubernur, menteri mboten langsung. Tapi niku jarang. Sing akeh niku tetep prosedural. Sampeyan lewat RT, RT lewat RW, RW lewat lurah, lurah lewat camat, camat lewat wali kota lewat menteri. Ini gubernur baru munjuk nang Pak Presiden. Ini perantara. Jadi lek sampai niku kepikir roh Allah, lihat alam semesta itu. Setelah kamu mampu melihat wah gak butuh alam langsung lah ngoten. Nggih, wis gak liwat alam nek semua salik, semua murid, pelajar itu pertama yang menjadikan alam ini kendaraan untuk sampai kepada selanjutnya. Setelah kamu sampai kepada gak perlu niki, langsung budal dewi. Ayo dene wong kulaan niku lho nggih, pertama lewat iki. Kemudian kamu tahu alah tibae teko kono wis gak liwat kono langsung napa. Lho ngoten niku. Nggih. Nah, hal yang seperti ini niku kudu lewat bimbingan orang-orang yang telah diberikan legalitas, diberikan lisensi oleh Gusti wali-waline pangeran. Sampeyan nunggu ambek waline pangeran dibimbing, ditutupno. Ini enggak mungkin ada. Alam kok menghalangi pangeran, alam iku gak ono. Sing menghalangi iku lak sing ono Nah kabeh iki gak ono sing wujud hakiki yang wajib wujud itu hanya Allah. Am kaifa yasbutu. Utawa kali kaya apa tetep apa al hadisu barang kang anyar. Ma'aman bersanding serta zat lahu kang iku kedue man wasful kidami utawi sifat kidam dahulu. Atau aduh gak mungkin. Mana mungkin sesuatu yang baru
bisa bersanding sesuatu yang dahulu. Niku gak mungkin terjadi. Alam semesta ini hadis, sedangkan Allah qadim. Nah, mana mungkin makhluk menghalangi Allah, hadis menghalangi qadim, tidak mungkin. Piyo. Yo apa wong-wong iki lah. Karena begitu syuhudnya beliau, begitu musyahadahnya beliau kepada Allah, sampai mengatakan kaifa. Kaifa niku menafikan, menganggap tidak mungkin, mustahil. Nggih, kok iso? Gak ketok Gusti Allah kok iso lho. Nggih, sampai kaya ngoten. Nah, Yai Musonef sampai nduduki kon ro awakmu gak iso ndelok lah. Bersin lakonono papat iku. Siji, nggih, kurang ana senengmu ambek donya. Loro, kurang ana awakmu nuruti syahwate nafsu niku niki sing halal nggih niku papat iku pekeen. Kurang ana ngocehmu, kurang ana turumu, kurang ana manganmu, kurang ana jagongmu. Niku senengane nafsu. Nggih nafsu niku senengane ngomong ae. Ngomong. Ana ngaji aja ngoceh ae apa meneh gak ana ngaji. Tambah ngoceh tok niku. Niku ngomong, niku dipekek. Loro mangan. Kurang ono nggih tirakat poso ojo mangan nek gak luwe ini dikurangi Mak. Karena orang itu kalau perutnya kenyang akan mengurangi kecerdasan satu, malas berpikir, malas meren. Orang itu kalau kenyang dia akan berat, malas beribadah. Ini kurang ono. Yang ketiga, kurangi tidur. Maksudnya kok sisihkan waktu malam untuk bermunajat, untuk berzikir, beristighfar kepada Allah. Yang keempat, jauhi dosa, jauhi maksiat dan perbanyak bertaubat kepada. Sudah ini lakukan. Nanti urusan sampean dibuka hijab niku hak prerogatifnya Allah. Jadi tidak mungkin sesuatu yang tidak ada menghalangi sesuatu yang tidak mungkin sesuatu yang baru itu bisa bersanding dengan sesuatu yang qadim. Jadi kesimpulannya Allah itu wujud dan wujud Allah itu jelas. Tidak ada satu apapun yang menghalangi kita dari menyaksikan Allah kecuali kita sendiri. Meripat sampean, hati sampean niku sing kotor, bersenono. Dudu alam niki menghalangi boten. Ndak ono sesuatu karena ndak ada yang wujud kecuali Allah. Itu pasal 24 25. Sekarang pasal 26 mataraka minal jahli syai'an man arada ayyuhdisa fil waqti ghaira ma adarallahu fi. Niki tolol. Goblok dipek dhewe tidak menyisakan sedikit lho. Wong gobloke wong goblok. Nah, sinten niku? Nggih. Mataroka ora ninggal. Minal jahli saking goblok sayan ing setitik ae mboten ditinggal goblok dipek dhewe. Dadi umpama goblok niku 100% niku ngelumpuk nang awake dhewe. Sinten niku? Sapa man wong aroda kang duwe keinginan sapa man ayyuhdisa ing yen to bisa mujudna sapa man fil waqti ing dalam siji waktu ghaira ma ing sakliyane barang adarahu kang mujudaken ing mas sapa Allah Gusti Allah bi ing dalam waktu iki bodoh sepenuhnya tanpa menyisakan sedikit pun, yaitu orang yang menginginkan terjadinya sesuatu yang tidak diinginkan oleh Allah. Niki beliau sampai muni kaya ngeten. Niku saking syuhudnya beliau. Semuanya ini terjadi hanya apabila dikehendaki oleh sabantere karepmu,
sak kuwate sejomu, sak wungkule semangatmu, iku tetep gak iso njebol karepe Allah. Niki Allah katakan dalam hadis qudsi riwayat Imam Abu Dawud, anta ya abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma urid. Wahai hambaku, aku punya keinginan, kamu juga punya keinginan. Tapi ketahuilah tidak ada keinginan itu yang terjadi kecuali apa yang saya ingin. Awakmu duwe karep, aku ya duwe karep, tapi sing terjadi mek sing tak karepno. Jadi siapa saja yang menginginkan apa-apa yang dia inginkan terwujud dan hal itu tidak diinginkan oleh Allah, maka itu orang yang sangat bodoh sekali. Tidak ada sesuatu apapun yang terjadi, hatta lugure godhong saka wit-witan kejaba iku kabeh dikarepno Gusti. Kabeh niku di dalam pantauan Allah, pengawasan Allah, gerak-gerik. Mane menungso aja kuwatir, aja wedi. Menungso iki urip nang ndukur bumi. Di permukaan bumi, binatang-binatang yang ada di bawah bumi niku lapis 7. Iku kabeh dalam pengawasan Allah, dalam tanggungan Allah, dalam lah sampean niku ana bumi sing ndukur dhewe, muter ae mumet ae bingung ae. Bendina sangu puyer 38 puyer 88 ya apa? Harusnya kan kita tenang, fokus ibadah kita kepada Allah. Sudah, masalah rezeki niku sudah dijamin oleh Allah. Artinya begini, Allah itu dahulukan, kalau ada waktu cari. Wabtaghu fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Pun jadi wong goblok sak goblok iku menginginkan sesuatu yang tidak diinginkan oleh Allah. Niku goblok dipek dhewe. Mula niki rungokno pesene Syekh Ibnu Athaillah. Ada 3 pesan yang beliau sampaikan. Kalau wau Syekh Abdul Qadir Jalani pesan, awakmu lek pinru ketok Allah, taatilah Allah. Dan dalam taat kepada Allah landasi dengan ilmu. Kemudian kamu akan diberikan cahaya. Dengan cahaya itu kamu akan tahu tidak ada yang bisa mewujudkan, tidak ada yang bisa menafikan kecuali hanya Allah. Yang memberikan manfaat, mudarat itu hanya Allah. Memberikan kebaikan, keburukan itu hanya. Yang ketiga, maka kamu akan langsung dikendalikan oleh Allah. Ini Syekh Abdul Qadir Jailani di dalam kitabnya Al-Fathur Rabbani. Dalam kesempatan yang lain Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berpesan lagi, alaikum bil yaqdati lahu. Awakmu iku selalulah ingat kepada Allah. Ojo lali. Setidaknya sebelum kita melangkah, setelah kita mengakhiri perjalanan, jangan lupa ingat kepada Allah. Jadi eling alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Orang yang diberikan hatinya bersinar itu orang yang selalu ingat kepada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan terlen. Mboten nek nang masjid tok, engko lek nang pasar gak ngono ta, nang warung gak ngono ta, gak iso bersih. Eling Allah iku nang dinggon, nang kantor, nang pasar, nang warung, nang dalan, nang omah. Tak nang masjid tok yo. Niki selalulah ingat kepada. Yang kedua, wa alaikum biluzumil masajid. Sing sregep, sing rajin sapa masjid, aja rajin sapa mul. Apa meneh Mulyono, Mulyani. Ate ditambah Sri. Ya waduh Sri Mulyani. Ya tambal peteng sampean nek gombol karo. Jadi wa alaikum biluzumil masajid, netep ana rek. Sing sregep kon marani masjid. Nang ojo masjid kon parani lek ana butuhe tok. Setiap saat masjid itu adalah tempat kamu mendatangi Allah,
Allah iku nang ndi sih? Wah, Allah gak nang ndi. Nah, terus ya apa aku lek kepengin kepethuk pangeran menuju pangeran. Gusti Allah bangun sing jenenge masjid. Nggih, wis kon carane kok gak bingung kon. Kon nek goleki aku golek ana nang masjid. Lho masjid napa? Wis sampean sing paling cedhek sinten? Lek sampean cedhek ambek Subul Salam ya iku. Tapi masjidnya dikancing Gus nek siang. Ya kono marani nang ngene napa? Nggih, ya Allah. Nggih. Jadi itu kalau kita bingung mencari Allah, datang di masjid. Nah, nang masjid iku tempate dzikir aja mlebu manlah kon masjidnya dikancing polahe. Sing kata masjid iku digawe tempat turu, tempat sing enggak. Sakniki malah nggih kalau di luar pengawasan digawe tindakan sing mesum sakniki teng pundi. Nggih, teng luar kota, luar nggih pulau niku. Yang jauh dari pengawasan. Nih, malah terkait tempat tidur, tempat istirahat. Padahal masjid itu fi buyutin adzinallah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asr. Jadi masjid Allah ana diizinkan apabila dipakai berzikir, bertasbih kepada Allah. Yang ketiga pesannya Syekh Abdul Qadir Jailani wa alaikum bi kasratis sholati ala nabi sallallahu. Jadi urip iku netep ana telu, selalu ingat Allah, rajin ke masjid dan perbanyak berselawat kepada baginda Rasul sallallahu, terutama di malam Jumat atau hari Hal ini juga yang dipesankan oleh Syekh Ibnu Athaillah. Niku pesen tengene para murid, murid-murid wong sing kepengin wusul nang pangeran netep ana kowe ya telu. Siji, hidup itu indah kalau kita ini patuh kepada Allah, mengerjakan perintah, meninggalkan larangan. Yang kedua, hidup ini indah kalau kita selalu ingat kepada Allah. Yang ketiga, hidup ini indah kalau kita orang yang selalu berselawat kepada Rasul. Lha niki pesene wong wali-wali gede. Jadi taatilah Allah disertai ilmu, kemudian panjenengan selalulah ingat Allah dalam setiap keadaan dimanapun kita berada. Yang ketiga, perbanyak berselawat. Ojo lali mojo selawat. Loh, apa? Zikir niku benteng sampean saka setan. Nggih. Masjid niku benteng sampean saka setan. Setan itu musuh kita. Setan itu tidak akan malas, tidak akan bosan, tidak akan berputus asa menyesatkan kita dari jalan Allah selama hayat kita masih dikandung roh iku durung coplok. Niku setan gak bakal mundur nggodha sampean. Sampai sampean sekarat ngeten niku paling genting-gentinge kritis. Niku semangat-semangate setan. Sebab setan eruh sing dihitung Allah iku dudu awal, dudu tengah, tapi sing didelok Allah niku akhir. Mula wong kula sekarat dikongkon nunggoki sampean. Niku setan niku semangat nyasarno. Nah sampean dikongkon nunggoki nduk kono lapo? Sampean maca Quran. Sebab sing diwedeni setan niku Gusti Allah. Lek ana ayat-ayate disebut niku setan mlayu. Nggih, wedi dirembuk kali pangeran. Nah, ini ada seorang tabi'in, Ka'bul Akhbar, niki wong Yahudi sing mlebu Islam di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Niku beliau mengatakan, ada 3 perkara yang merupakan benteng yang kokoh bagi orang mukmin dari tipu daya, dari gangguan syaitan. Beliau mengatakan al-khusunu lil mu'minina minasyaitani salasun. Benteng-benteng yang kuat bagi orang mukmin dari godaan syaitan itu ada 3. 1, al-masjidu khisnun lil mu'minin minasyaiton, masjid. Yang kedua, wa dzikrullahi khisnun lil mu'mina minasyaiton, zikir kepada Allah. Ani sampean setan nek nduk kene nang masjid iki ana setane. Tapi gak wake kaya nang embong, nang warung, nang pasar. Teng mriki setan-setan sing tatak-tatak teko mrene. Tapi nang embong niku setan gondol-gondol, setan kerucuk-kerucuk leleran. Nang pasar terutama, nang warung, niku setan tok. Lho, setan ya gak ketok sampean. Apa meneh nduk kono.
Sampeyan sing akeh zikir nang pasar, nang mall, nang embong, nang warung, aja lali zikir. Sebab ndokono waduh setan niku. Nggih. Nggih. Zikir nang Allah niku bentenge wong iman sangka bodhone nggih. Yang ketiga, wa qiraatul Qur'an khisnun lil mu'minina minasyaitani. Perbanyak membaca Quran. Membaca Quran itu benteng orang mukmin dari bisikan-bisikan, gangguan-gangguan syaitan. Niki supaya sampean ro lek kabeh iki gak ono sing ono mek Gusti. Lek kabeh niki gak bakal terjadi kejaba Gusti Allah sing ngarepno. Jadi kita ini hanya berusaha, yang memastikan, yang memutuskan hanya Allah. Berusahalah semampu kamu. Tapi hati kita jangan melihat, jangan mengandalkan amal, tapi kita yang diandalkan adalah Allah. Muga-muga nggih Allah diparingi paham. Amin. Allahumma amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi washabihi. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'a waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa ismikal muflihin wa ibadikal sholihin wa ahli ta'atika ajma'in. Wa aminna min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil qabri wa adabihi wa min al-fazzi ila al-bari yawmiddin wa min adzabin nar. Waghfir lana wa liwalidayna wa limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara wa khtim lana bil Islam wa khtim lana bil iman wa khtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti bi ismikal a'zami wa ridwanikal akbari bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir